Azordi, le 24 mars 2020, premie zafer, mo remersie tou mo bann kamarad partou, ki swa Moris, ki swa alexteryer, pou tou bann linformasion ki zot pe avoy mwa, ki, anfin, gras avek bann linformasion ki zot finn donn mwa, mo kapav fini predir prosenn kominike ki Lorganizasion Mondial, zot kone ki Lorganizasion Mondial, prosenn kominike ki bannla pou tire, li pou le 11 avril 2020. Zot inpe siperstisie touzour, parey kouma le 11 septam. Mo fini prevenir zot ki le prosenn kominike ki bannla pou tire, zot pou tir li le 11 avril. Touzour, zot kapav kone ki vremem nou dan enn master plan, zot kapav koumans pran prekosion. Me la, toutfwa, mo pe poz kestion avek nou gouvernman Moris, lotorite Moris, tou bann konserne, e osi lapolis Moris. Mo pe poz kestion, vwala. Swiv mwa parey. Nou rant lor Google, ok? Nou rant lor Google e zot resers Flight Radar. Vwala, Flight Radar. Zot klik lor la. Ok, vwala Flight Radar 24, zot vinn lor la. Zot gagn li live. Zot gagn li live, vwala, Moris. La, an se moman la, 15h39, ena trwa balon ki lor Moris. Ena trwa balon ki lor Moris, vwala, mo pe poz kestion, mo'nn fer tou bann letid, mo'nn get tou bann kontra ki bannla finn fer avek lil Moris. Me ena enn kiksoz ki mo pankor konfirme depi ler. Eski sa trwa balon la, zot servi teknolozi 5G? Vwala kestion ki mo pe poz gouvernman, mo pe poz tou bann lotorite konserne, mem lapolis Moris. Eski sa trwa balon la, zot servi teknolozi 5G? Si sa trwa balon la, zot servi teknolozi 5G, be mo pe warning zot, prepar nou pou lepir. Mersi.